Kira-kira apalagi mainan yang dimainin anak ini guys? Tampaknya bukan pesawat lagi, kali ini ya kawan. Tapi burung mainan guys. Terlihat burungnya yang kecil dilempar gas, ternyata burungnya beneran bisa terbang ajrut-ajrutan ya kawan. Sekali pencet si burung bisa terbang selama 15 detik saja, supaya tidak kabur burungnya ya kawan. Mainan burung seharga 60.000 ini pasti membuat anak-anak bahagia ya kawan. Yuk langsung diorder guys. Minat? Cek keranjang di bawah ya. Jangan sampai kehabisan guys.